สมอนโมทนีเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนมัตโหรัตนตยสะขญมเปรียกการณามจฉสมนมัสกากรับถวายบังคมอุตตดาวิมปัวคุณในพระไตรรัตน์ใบเมียนพระพุทธรัตนมวยพระธรรมรัตนมวยพระสังฆรัตนมวยดาวิสิกใดกรุปเจริญลาดปงปัวสับสับกาลจังปวงให้สมนมัสการกราบถวายบังคมสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระสังฆนิยุหนึ่งพระมนตรีสังกรุปธนานุกรมดาวิสิกเดียกรุปกอดไกรในสมนมัสการจมพัวโลกมจ่าเออโลกเอาตานะเดลเมียนพระวัดเมียนกรุงในโรงปัญญกรรมในเปรนิสมนมัสการดาวิสิกเดียกรุปรับอ่านนั่งเฉลี่ยแถลให้จำรานโปญญโยมพุทธบริษัทพระสไรทั้งอาคเนียทั้งไงนี่ในเกหะทานบาสะเกวมัดบาเสกาเกวรีสัทธนภูมิเพลิงเชฮรถเตกาสังกัดเพลิงเชฮรถเตคันโปสันเชยริตนีพนมปิงจังภูมินี่ภูมิชัยรถเตะจังบานมุกนี่มุกจังชัยหามิงไอ้พิธีบุญไปใจบุญนั่งคูบกุมรุกดับชั้นนำจูนจมพัวบาสะเงยมัดเกยมัดนั่งบาสกาเกยรีนั่งบาสกาชมซาดาลเมียนได้เรารู้ในสัตว์ไงนี่หนึ่งสังขตาแต่ขณะนุปติณอตุกสัลจูนดลปปการัยจนเมียนบองสไรนบจันดาราสีรวมแตงเงียติกาแตงพรัมปีสันดานเนปดามบนเมียนโลกนบปุถิเรศหนึ่งเนสไรกรันวิสตดีสตรวมแตงบดโลกโลกโลกเลื่อจังยมเลื่อเอื้อเด้อโลกเอื้อวิจัดหนึ่งเนี่ยสไรกรันทาวรีพร้อมเตียงบดโลกเชียสเพียบหนึ่งเนี่ยสไรกรันดีซาพร้อมเตียงบดเนี่ยสไรแอมกึมรีพร้อมเตียงบดอัดใดคือเนากระมังไอเรื่องเราก็มองความอ๋อนะเนศไรลายรานีนังสวามัยพรมจังบดนังกัญญาลายนาวีเนี่ยเนี่ยบานซำกูกี่กัญญาอย่างนั้นไอเหล่านี้ดอยเปลวเลียให้สดมันหายได้เงียบโยมสดมันหายอ๋อหายดอยเปลวเลียตรวจมาสมดายตามปัจยังนี่มันเข่าไอ้กินเอากระปัวติดนั่นนะมันข่อยเกะแล้วบานเตะมุนเกะวันไงนี่ใบกลายเงียบโยมปรึกมิ้งเตะสนาคาเกะเกะมอนเตะคาโกนคานั่งโกนกับล้อนั่งดังโกนประมาณนี่โกนใส่นั่งโกนมุ้ยภาษาเนี่ยเมียนปะได้เมียนแบบปนโดยเนี่ยนั่งไงให้นั่งคาเกะหอยมาโรงให้บานไอ้เหล่านี้มาบนปัจจัยบุญมาโรงทิพย์หนึ่งควบกุมรุกดับชั้นนำนั่งเฉยเมื่อหัวกลายกับลมไอ้กุยสรวลเนี่ยสะดับโลกสมดายทัวหัวหยดโยมมาจราอันคเนียมานั่งคือมันได้สกอลมันได้เคยมุกลงจันทานะนั่นได้เคยสะดับลือตามบอกรับโยนั่งมันได้เคยมุกโลกเต้น
nè sđap ra la ngai pana mần đà khơi mục lâu mơ hai tới nhôm mục nó mục đội mnuh nhôm bên mục đội cô tê lâu mơ hai tới sal mình nó miền nhiệt nhôm mơ chran tê sna kre pram nư vọt có mê ta bồ thị vung nó miền nẹ sông lê chran bạn đã khuyên khuyên như sẽ học chiêng xong lấy tu sắp đang chỉ xong bật na sấy ngon hay bật sân chỉ tê máu ta bay buôn mắt thấu bật chào là mình ai bật to bàn để phù huệ cha pi đây bật khuyên bật thôi vậy ngọt chào rồi xong một nhôm mà đom phum nưng phum phum phơi che tê lừa phun phơi che rồi tê nè tham à phi tiết mau khai tới che sấp ô tiết nâng lại khai nhé nhóm khai tới che nữa mong bùm bal mà đal phun nè chả là tàu hú như ngớ chẳng cái mau cao che thằng tàu như thế chỉ lo nè mũi giờ lo ấy đờ mình đại ban mau chụp nhiệt nhôm tận này đờ là mau chụp tới miền ấy nhiệt nhôm nè mục xa xa mục ni mục vậy đam vào đây cho mấy nhiêu mục ni mục mình sâu sâu sao hay ni gì đấy vậy thì ai dụ mà này bẹt cột thì bẹt cột nó mực xài đáy bẹ xoàng khang uốc xài cò tiếp ô đó là mình chọn bàn tê, tại mình xong tê nè, sạp tôi vô tôm bàn tê mà đòi lộ ở hai mà. Ô, chẳng là ta. Ô, đúng ở đây gì đấy. Ô, ta dê ấy hiện mau chân dê. Bạn mơ tá đây hiện mòm chân. Dê thì mình được chạy bỏ khá mình. Miền lối tình miếng vọng đạ thông minh. Thông minh thì cứ chia sự tập cách thông và chăm vì phục lộp nâng hay nhỉ. Bà sân chỉ thông minh nâng năm à là bỏ chôn mình bán và này thà mình ai cho rùa bàn dù thì chẳng thông chẳng kế cứ sự tập cách năm chỗ cứ thông minh nâng. Ai bảo thật thông minh từ bề lên cao thấy cặp bè trâu ca hay vấn đề thông minh thấy đã lên cao từ bề lên đại nào nâng từ đó lên à ở miền thông minh nâng ta thông minh chỉ niệm nam sẽ tập cây châu được nông phù vấn đề là bề thông minh ở miền nam châu là mấy đôi à là biệt à ai ô chớ vấn đề kề miền kề prà mà xin tiền nhá kề prà mà xin tiền đó ai ở miền mà xin tiền đại vậy mình biết tàu đấy mà tàu tinh chuôn cá thấu côi bị chạp chó cái nâu nâng không hay dêm ọt thầm mình đang prang lệp chó đang côi sẽ lại nè sẽ nằm phung co lắm rồi chóp nó chạc chạm chạm chạy anh em tàu ta khổng còn tàu à mau còn mau ngọt nhưng mà nó có đam chà chà nâng hộp ế chà ra nó hình bạch chăng mình thế dư thơm án ấy sân đọc bê lực là nâng ai à cha ai bố ra xong ai dây ai hồ si miên ba này chạy đi chung ba chạy bán ổ miên vậy nó xa thụ nhọc bị xoa ấy bần đờ xua rồi dụ tay tổng buôn vậy là cao quỳ thấy đồ hồ si dãy nhưng mà anh ta mình cao thì lâu nay con chào bạn đằng cùng á lục dây ri lục tà mặt đi chám ấy cha mến ôi ta lưu mặt lưu sổ nó cứ chạm thôi bánh khám ai đi khám ai giấy hưởng chạm chân là thầm anh dậy mùi cứ thấy bà hai tây xa na dưng bà hai tây xa na dưng kì chú chất đôi tầng chạm một xa lạc con hôn á thầm anh tây xa na nó còn đai chạm còn mông pi nè mau ông cúi các bài cái này bằng cái áp sẹp đây, hay các bài cái những cái tròn à cái tập không mau đằng đó, à cái sai không mau cái tròn cuốn sọ cái nó, đợt mà mới tới chạm, cái tới lòng nhàn tha tổ tới bao trong chạm mau tiệt, hay cái tới sát snap xây cái này đó, phần là phải chỉ cái đáp tam bị sụa,
ដល់ស្ដាប់ទៅបើគេចូលចិត្តដែរមានអីមកផ្អើលទឹកផ្អើលដីថ្ងៃហ្នឹងព្រោះកន្លែងអង្គុយអត់បានមានអ្នកខ្លះឈរមានអ្នកខ្លះយ៉ាងទៅឈរក្រោមផ្ទះយ៉ាងទៅហ្នឹងហើយតែចង់ឃើញចង់ស្គាល់អីដលងចន្ទថាស្អាតអីណាម៉ែហើយមុខដូចអារបៀបមុខដូចគេធ្វើលេងហ្នឹងមុខមុខលកលុចហុចមុខមិនស្អាតទេប៉ុន្តែបើបានតែញឹមគឺថាស្អាតចឹងហ្មងល្ងាចមិញសំដែងធัวទេសនានៅស្រុកត្រាំកក់ម្ដុំវត្តតតៃនេះញាតញោមនិយាយប៉ុណ្ណឹង4ដងនេះប៉ុណ្ណឹង4ដងគាត់ណាមករោមមើលដូចអារបៀបមនុស្សមកមើលលខោនប៉ុន្តែมันបានឡាយតាមពេកទេដោយសារតែអត់មានអត់មានប្រព័ន្ធ 3G ហ្នឹងវាអត់មានអញ្ចឹងដំណើរការទៅអត់រួចឥឡូវនេះគឺដល់ពេលវេលាត្រូវសំដែងតិចចុះព្រោះលោកយាយបច្ចុប្បន្នប្រមាណ80ហើយលោកតា81អីបងគ្នាមួយឆ្នាំនេះចឹងអត់អីទេបើសិនជាកូនចៅចិញ្ចឹមបានម៉ត់ចត់ត្រឹមត្រូវងាយទៅឯណាទេតែបើនៅវែងគេវែងឯងបាក់គេបាក់ឯងទៅណាក៏ទៅទៅមានឲ្យទៅណាទេរលេងកោះកុងរលេងស៊ីមរៀបឯហ្នឹងណាណាឲ្យទៅណាអ្នកមានគុណក្នុងមូលមានមិនហៀងណាហ្នឹងហើយព្រោះចាស់ចាស់ដឹងស្រាប់ហើយណាហើយអ្នកចាំម៉ែចាំឪនេះតលចិត្តធ្ងន់បន្តិចបានបានបើចិត្តស្រាលចិញ្ចឹមម៉ែឪមិនបានទេពីព្រោះម៉ែឪបើឪមិនសូវប្រមាណទេតែបើម៉ែយ៉ាប់ណាស់បានខ្សែកបានខ្សែដៃពាក់អញ្ចឹងទៅមុខញឹមដូចក្របជីមិនបាច់ដាក់ទឹកញឹមណាស់ណាបារហរតែអញ្ចៀនមកវងគ្មានមុខដូចកចងបាញ់ឲ្យទៅយោមយោមអត់ចូលខំកូនគេមិនដូចកូនឯងទៅហើយកូនគេមិនដូចកូនយើងចេះនិយាយចឹងអ្នកខ្លះគេថាប្តីគេហើយប្តីគេមិនដូចប្តីឯងសោះអើមិនដូចប្តីឯងក៏ប្តីឯងព្រឹកឡើងមួយលីត្រថ្ងៃត្រង់មួយលីត្រថ្ងៃងាកមួយលីត្រចេះនិយាយស្គួតស្គួតចឹងអីចេះតែចង់ឲ្យគេដូចអាណាធ្វើដូចហ្មងប្តីគេរស់ស៊ីព្រឹកមិនតាន់ចេញទៅបាត់ប្តីឯងព្រឹកមិនតាន់មួយលីត្រឲ្យបាត់សាសងកសពហើយកូនក៏អញ្ចឹងកូនគេអើយព្រឹកលើបឡើងមិនតាន់ដល់ស្រែដល់ភ្លឺកូនឯងហើយអាមិនក៏មិនដូចគេអញ្ចឹងមិនដូចគេបើគ្នាដល់រំបាស់មួយយប់មួយយប់ហើយគ្នាអស់កម្លាំងបើគ្នាដេកដោយថ្មនៅវិញកាលមិនតាន់បុះបាស់រកឲ្យម៉ោង2វិញនោះហើយដល់ទៅពេលដេកភ្ញាក់ម៉ោង3វិញនោះអើយម៉ែអាថ្មហៅហៅអាថ្មលោកកូនហ្នឹងវិញមិនតាន់បុះនោះគាត់ឃើញគាត់ឃើញយើងមកពីរំបាស់អស់កម្លាំងដេកហ្នឹងណាក្រភ្ញាក់ពេកទាញពាន់មួយហើយប៉ិនមេដៃហើយអង្គុយក្បែរចុងជើងលោកកូនណាលោកកូនស្មាល់ណាឡើងលោកកូនណាអឺហៅលោកកូនហ្នឹងវាមិនតាន់បួសលោកកូនណាស្មាល់ណាឡើងលោកកូនណាកូនគេស្មាល់នេះគេកលែងកោទៅអស់ហើយចុះលោកកូនណាស្មាល់ណាឡើងកូនគាត់ណភ្ញាក់ភ្លាម3ពាត់ហើយបាត់ថ្ងៃក្រោយចឹងទៀតលោកកូនអើយស្មោះណាក្រោកូនអើយកូនគេទៅអស់ហើយគាត់ណបើកភ្នែកតាន់ម៉ែកម្មចដើមមានចុះណាលោតទឹកម៉ាសាផុតបាត់អស់លីងមិនធម្មតាណាយមចេះក្បាច់គុណណាមិនឡងមូលទេយមកុំច្រឡំចឹងម៉ែឪហ្នឹងគឺចិញ្ចឹមកត់ហ្នឹងតលចិត្តហ្នឹងឲ្យធ្ងន់បានបានបើថាចិត្តស្រាលមិនបានទេព្រោះចាស់ចាស់គាត់ល្អច្រើនតើអត់ស្លាមលូនឹងក៏លូដែរអើថាມັນលូប្រាប់កូនក៏លូប្រាប់អ្នកចិត្តខាងអញកុំមកបានស្លាផ្ទះនាងឯងហ្នឹងកំបីហ្នឹងអញងប់ហ្មងអញកូនអញគិតអង្គូគិតអង្គូប៉ិនចេះដែរណាបញ្ចោវិស៊ីចាស់ខ្លះដោយអត់ណោយទៀនអាត្មានៅស្រុកអាត្មាអីអាត្មាជួបប្រទេសដែរបើថាកូនមកពីម្ពិញបានស្អីស្អីប្រមូលឡើងផ្ទះបាត់ទ្វីហើយបើថាមានគេអើតគេទៅអើតស៊ូសក់ទុកឯណាមកដោយអាណាផ្ទះ3កភ្លៀងញឹងធ្វើឲ្យយោមយោមហ្នឹងវាមកហើយអស់កម្លាំងវាដេកហើយបើតាមប៉ិតលះអានុមប៉ាំងឲ្យផ្លែឈើនោះខ្លាចគេសុំអាណាគេទៅសុំបើឲ្យគេចេះស៊ីគំនិតអាក្រក់អ៊ូម៉ែមនុស្សចឹងចឹងដល់តែពេលឃើញគេបានវិញទៅអើទៅអូក្មួយមកក្មួយសុខសប្បាយក្មួយអូនិយាយឡំគេណាក្មួយអើយក្មួយឲ្យមកដោយយាយម្ដុំហ្នឹងមិនដឹងយាយមួយណាក្មួយអើយ
ขมยเฮ้ยบ้านใส่คลักขมยแม่นอมเอ้ยนมปังบะยอนบูนดอกอู้ยายเรื่องนมปังอ่ะจังอันกูนอันมองอันมุนห้องอ้ายซีมันเกาเต้เออร้องกับปุ๊บดังว่าติ้งมีนาเว้ยไว้มาไม่วิ่งไว้พวกอมพวกมวยมาบานมวยอื้อฉันไอฉันไม่บอกบานพญาอมขอเวียนมวยที่ดังอ้อไม่เต้ขมยกำหนดทอกมองยายเชิงมาบอกใครซีดังรู้ไอตองบอกกอดเว้ยเราอ่านดึกบานบอกเกยมโจชัดเลยทำไมเว้ยนะไอ้มือจังจังอัดเงียดนั่นยังยัยอสมัครตรังนั่นทำไมทับเตสนาจูบอ่านดึกจังจังปีใบบอลนั่นบอลเกยกบเนี่ยปะได้เกยงอปได้เถื่อบอลเลงตัวปะบอปะบุยขึ้นเตะบุญขึ้นเตะตะตัวอัดขอนพิ้วเจมาวดอกปะได้ยับแปะนั่งปะบอหมักเตะนั่งนั่งแม่นาซีมามักไอ้บุกโดยเยโยกสายบัดมอดเลยจังจ่อยเรียงนึงจะทลายมทมจะสายโยกสายบัดมอดทลายมทมมามาโยมนึงไม่อ่านจังเหรออ่านจังเหรอโอนกันนะให้ไงนั่งเตสนาปีไงทีเด้ออกจ่ายทีเด้อเธอไอ้เตปีไงโอ้บอนเตสนาทำไมเราเตสนาเตนุเตจังงอปไปใจโบเจียทอเตสนาบานมาเอาลูกแผงเบินแผงปอนสีดอกแผงเบินแผงปอนสีดอกไอ้ลานมากระดองมันสังมันมันสามสับเลือดประมาณดอกเบินมันปอนกระดาคลังกระดาคลังบุญเบินเชียงกระดาคลังดอกเบินเชียงไอโยรกับบุญปรามเบินปรามปอนโยรกไอ้สามมุกนะไอ้เรียมไอ้อาธมาอาธมาละปุ่มหมดดอกธมาจริงแต่หงเตะธมาสู่เกย์กบายนั่งธมาสู่ท้ายจะโยมไปเตะกบายนี่ชะเราได้ก็ทำไมอดเมียนมือเมียนไอ้เมาจังบานกอดปราบถอดไอ้คนเลยนาที่เมาบ่ายเย็นนั่งได้เจ้าช่วยอยู่อาซาแนวนั่งจังเกย์สู่ทัวไม่สู่เกาวดาไม่เกาวดาสังกะหะไม่สังกะหะได้ต่อเตะไอ้บักเกย์ปราบบอมวิ่งโจลำปอนปรามมาปั่นบ่อเกย์วิ่งปีสบาวมาวิ่งเออดอลกอมาโยมไอ้มันนึกเยอะก็อัดเหยียดจังดูรู้เตลเตาจังโยมเงินนะเตลเตาเตลเตาจังนะจังบานสมได้ประสังกฤตจูนนาปองสมได้ถ้ากรมสลับโดยปูกรมรู้โดยกายนั่นนะมันนึกเยอะกรุบนี้อ่ะไม่บานเนี่ยปลายจังไรถ้ากรมเอาสลับโดยปูไอ้จะรู้กรมเอารู้โดยกายธรรมดาสัตว์ปูนับบัปูเป็นเล็บปูซ้ำลังแม่นาจะจ้องไอ้งอปแม่นายยอมยืนบัปูไปกับโบปูไปกับใบอาน้ำจ้องไอ้งอปว่านั่งบัตรดำสรุปปองอปสะอาดใจแล้วแม่นี่จังปูนั่งเวไอ้จูนก้าวไปสลับไปอัดเมียนกับไหลสลับตรำตรำเลยนะจูนก้าวดาวจังต้องลานกันม้าเวียจังต้องลานกันต้องงอปดาวเพลานั่งเดาจูนก้าวนากัดใส่กัดจะเล่นกัดไอ้เจ้าได้ปูนังที่เติมโดยลานกายได้กี่พอมาคายเจ้ากายลานกายเจ้ากายลานตาบัสบกนั่งงอปนั่งเติมไอ้เวดาวตาสลับได้ปูนังไอ้มนุษย์ยังกรุบเนี่ยเมียนเตะเมียนสบายตรำเต้าว่าท่าสลับอัดเมียนกับลายตรำเต้าได้อานังดังมนุษย์ระบีไม่วิ่งด้วยโยเล่นหยัดโยมไอ้กลมเอาเกลายโดยปูนะโยมกลมเอาเกลายโดยปูไอ้บัทารุกกำไอรุกโดยงเก็บบานถ้ากำไอรุกโดยงเก็บปลัวสัตว์งเก็บเบอร์มันเจ็ดเบอร์รอนเนี่ยบัทาตะนาวเตะเกยเอาตกดอยมาจ่าเกยทีเนี่ยเหยียดโยมเกิดไอ้ดอละมนุษย์มนุษย์สังครุมนุษย์ดังช่วยเหยียดโยมมือพองบ่มกสะอาดพะไฮลองจันท่าเอาจ่อมันเข้าเตะแต่บ่มกอักระโดยมาโดยเย็นนาได้ไหมผมเบิ่มบุกติ้งชั่วโมงเนี่ยบุกออกร่องเคยแล้วนี่สะอาดๆบ้างบ้างเลยเงี้ยนะฮะโอ้หรือแต่จังเย็นๆนุ่มพี่อยู่พี่อยู่มาไอ้ไอ้จอมไอ้เนี่ยแล้วไอ้ไอ้ไอ้โอ้จับปัวโลโลนั่นไงแต่จังพี่เงี้ยนะบ่มกอักระอักระมเศร้าสะอาดไอ้กรมเศร้าโยซาไป
rừng chui mình nữ cái mình ơi bà can đây là khó ứng xa tế bàn tế dừng mươi chờ đọc được bìa vòng bà tha xa lột bột xa bà trầm trấu à nắng có chui xung cru chui ấy chân từ hay bà tha chênh mau tầm nào mình cao mình lọ hơi ỏi bài mà bê lấy ta ôn vô ta lùi phải ám quan ấy thương nào tao tiết tâm xong đây mà giúp á cái tháng xong đây mà giúp ơi ở đây ôn ọt cả đây dương mình men chết thì chết lo thì nhiều mà nuốt lá nó dương ao dương vô ở xa cái bình đăng hai ti bằng phật lập tập hồ nè để chui nắng tông mình ban côn sấm bắp tàu ban côn bị bạt tàu vinh anh đang đòi xa thì dương chui mà nuốt khó nhiệt nhiều đôi cái chân cái về ở chết vừa run việc khơi khát đam men cả lại nấu với tập sông khát đam nấu với mùi ấy khát đam còn là khơi múc đang là mình sâu túc chất đây là khơi mình sâu túc chất đây là cọt năng bẹp xuống lên đồng vò lệnh vò cao sông nâu dù mùi phong bong cá đám thôi cá đám vò thế đồng vò phê dần đặt đai thay thế bần nâu còn nâu cho tại bần nè ai nấu lây dần ná cầm oi tục tố đo lọc nhóm á bàn cài bà thà ạp bà nhà hà no problem ạp bà nhà hà cài bà mấy chứ chè ăn lê nữa nhóm ta ok vô là prom nâng à đó là phêl ta nâu dù mùi chì mùi khá đám nâu ban bà man mong bà man ở rìa bà man thường ngày mê việc khá đau ọt phliêng à nô prăng chùm con dùng hào phliêng đó là hào phliêng máu à nẹ nẹ can còng về à còng qua khóa nữa nè nẹ còng về là cố cái khơi ta ô rồi nâng mình dùng kèm cho bà cha miền ấy đã càng vài chỗ tàu tiền dùng cái màn trình cái trình khát đam mong muốn trình mà cha tè mong muốn kê như thế nhiều thế đấy ai à sát năng che tàu biển đâu nâu bị khổ ông kia đâu mà à sát năng với che với chùm cao với prang chùm tiền dùng ao ao chân tàu anh nói thật thế luôn năng mình cái dùng cho bạn nè anh đã càng vài chỗ tàu tiền cái màn trình cái đòi khát đam cha tè mong muốn ai yes no khi nào ngọc đó là ngày nào ngọc toàn ru hoàng khả đam nưng ai bàn đặt thằng qua mà đòn tiếp bàn trình cái mau tam cái rồi nè mà nô khai nó mình không cái thế nhung chui vô à xa ấy thì bầm phật về tàu chỉ bàn quân bị bắt à quân sầm bắt về ở miền chẳng dừng chui mà nô nó ngồi chơi mờ đồ sanh chơi vẹn mình nô sanh chơi vẹn mình nô nắng chơi quân bị chia chơi pro mà nô đại slap ở ru vinh crua bà hát bà riêng đào máu lìa crua bà riêng chè riêng crua nói lìa crua mà tia sọc còn nào sao bà máu dùm mùi xùm lanh bay buồn nè máu dùm mùi xùm lanh bay buồn đẹp khơi nhà khá về ngọt cả đào lâu anh sang chơi vậy mà đụng mình thật thế anh chơi hãy chọn xa là bông chọn xa là bông chụp bà khá nâng mơ tay vừa rùa ớt ai bàn mất phép đời dùm mùi khi ta công xùm lanh nè anh chui anh chui tôi chui khá viêm score côn nè anh thế viêm mặt đăng thần nè na chui viê thế ta thế chơi hãy trâu thì chạp đau mà mẹ đây cái sốt plong miền sẽ ma miền ấy cái nhiệt nhóm ban ma sẵn thú khá nó ngờ ruột mến lăn bó khê mến khá ngọt chết chụp khá nó ngờ ruột vinh bằng tay ạ có sao khá nó khá nó ngờ ruột vinh hơi họ máu cách co mình nụp nó ngọt mà phụ đói xa ấy đói xa tại khoa mà nụ chui tôi chui khoa chẳng bàn thà mình mên chết tôi chui thì đôi con trao cái chân nâng rừng nâng cư này dếp chọp nè con trao na đai mai âu không chỉnh châm hơi miên phải giao xâm rạp cọt vĩnh nâng lọ nè mai âu prăng chỉnh châm con cho bố con nâng về mình thôi mai âu áp ao tại bà bậc cao ta hai chỉnh trăm hai bia mình nằm phía bồi chìm ran phía sóc và đông rum mình chun mai chun âu thế bậc cao bàn tầm mùi ấy vẫn bàn này bây giờ lõm bậc cao sao mong á nè nè chỉ phải say à côn chơi lố bây giờ lõm bậc cao mong mà đăng thà côn đăng cao mau chơi lố cho bậc còi ngọt bà chẳng đặt nông thang bà đã cho là có bơi làm gì đâu của anh đang tục với chừng ray vì mình chẳng rai ta nẹ đợt tí đấy mai âu với có chẳng rai đấy chẳng mai âu với tha thọc tiệp đời xa côn thay thông đời xa côn nó vừa ọt khó thế nhận nhau
นั่นน่ะมันเข้าเต้สมัยยังเราอย่างในยัยท่าเออโกนเจ้าบัตรทวีทลายถนนไม่เอานั่งทลายบัตรโกนเจ้าทวีท้าไม่เอานั่งเท้าท่านั่งมันเข้าเต้จังเมนหยัดโยมจังเมนคุณทัวว่าอัดเมียนขนมจัดสันดานโกนิกาเมาบ้านแต่ปัญหาปนน้องโกนได้กาเมามันประกอบดอยโถพ้องจินเนะละงงคลาวพ้องโกนนั่งไอ้น้ำแต่ปัญหาออยมาไอเอาดูจีดูจีพนัยชื่อว่าบ้านตรงมาจักดาวจักดาวจักดาวโอ้ทัวกาไอ้กาโกนดาการมาให้ลงงงขมิ้นเจ็ดดังอันนั้นโดยอับในชื่อมาจมเฮียงเมื่อก็เมื่อมันเคยเมื่อมันเคยให้เวียเหม็นมันชื่อไอ้เวียชื่อที่ชื่อนู้ชื่อหัวตะเถื่อกาไอ้มกาเด็กสู้ตะอมเถื่อกาไอ้ก็เออตะเถื่อกาได้ชื่อพนัยเวียเจ็ดตะจัดดาวอาโกนดาการมาให้ลงงงจังไรนั้นคือโดยโกนดาการมานั้นเถื่อพนัยยังไอ้ชื่อจังคือเมียนไอ้เมียนคลำซาไอ้ตังอ่ะหยัดโยมไอ้เรานี่โดยโกนหลกตาบาสะเกามัดโดยยาบาสกาเกาวรีตามปัดเกามัดไอ้เกาวรีนั่นปัดไอ้ปุ๊บนั่นดูกระบองโผล่ไอ้ปัดไอ้ปุ๊บนั่นไม่ก็ตะโกนตะมวยเอ้ตะโกนเขาคนไอ้เกาตังอ่ะอ๋อใช่มันจังตาเนี่ยโย่กรอนบ่าวตาหยิบไปนั่งเนี่ยนั่งไงทำไมจะเกิดสังสัยโยอย่าโดนมวยไอ้เมื่อนั่นเนี่ยดาตีสักอ๋อให้ใช่มาตะโกนเนี่ยบาสะเกาหมัดบาสะกาเการีเนี่ยทำไมสังสัยตังปีอานเพลี้ยมาปั่นเพียนสู้นั่งไงเราสวยดังระมังเตอร์เนี่ยนะไอ้บ้านมีนโกนนั่งมีนสถีจะได้ทลานะลูกอ้อยลูกนิมนต์อาตมาเพียบนั่งเตะโต้ไปมันลุยลูกอ้อยนี่สมเลยสรุยสรอกลูกกิบบอกใบชานนี่โยมอ้อยโยมปนามาทำพังนะหยัดโยมนะนั่งไอ้ธรรมะสมานักเบงดอกใบมือเต้าชิดจำนะมาธรรมะมาสมเลยไปมอมนะจังบ้านปะได้ก็ทลายมอมนะจังมันดาปดัยปปวนปปวนเต่าปกายสัมดัยโดยโยมใส่นึงเต่าเอ้ยมันทำมันเมาได้ยังแต่เองเมามองเต่านะว่าตามปดนะปดไม่ฉุกกระโปดอ่ะแล้วจริงไปฉุกมันนี่จริงไปนี่ตัวฉุกได้ไหมวลเต่าวลเมานั่นไงวลเต่าวลเมาวลเต่าวลเมาโดยยาระบีบอาปองกิระบังวลเต่าวลเมาเอาแต่พเนจรมวยเห็นไหมปันไตยังนะก็ไม่ได้ผู้เวมเศร้าชงายประมาณนี่ไอ้บานโกนเถื่อบนปัจจัยบุญจุนจังไม่เออสบายจัดเด้สบายคลั่งอ่ะไอ้บานลุยมานได้ไม่บานมันเห็นสารเพียบจังสารเพียบสนายเต้าคลายใจไปบานติดเองสู่บานเพียบบานฉันได้แต่tình mê họ hỏi nghe nè ngày sầm khán cứ ngày bọn đi còn thể côn kê bẩm pin cái tập và cái chỉ côn lọ nè tại hỏi bị bọn tàu có mệt kê bỏ bọn chào đây đường mai ở nô nè nam mình sẽ lanh mai ở chân bên đây nhiều nè nè nam mình sẽ lanh mai ở bỏ nước mai ở lọ nè nam mình sẽ lanh mai ở bên đây ai bảo mai âu đau để chạy ôi côn khuôn anh anh em anh xóa mai âu mê này nhau mê này ai đừng sẽ lánh cho sẽ lánh cho phần sẽ lánh cho tích ai bảo thôi sổ đôi lục tam mặt lục dây ri mơ mê này nè côn nam anh sẽ lánh mê này hiện là mọt cho anh lấy dùm ly hơi thùy chi đó ốc nó vọt mục đi bảo ôi thùy chi vinh bạc hai buôn sâu vịnh hộp bạc tia hộp mê anh thoáng mặt đó dây thầu hướng nó chưa ta lẹ lẹ đo có mà chẳng thấy được chứ nâng à chẳng bàn thờ ấy lâu ní bà chạy buôn con cháu bàn bà rục bàn thôi chùn hơi ấy bàn thôi chùn hơi nâng miền lùi miền cạm miền chây và rẹ miền bàn bát miền sả nạ miền kỵ liên là phê sả chạy
បច្ច័យទាំងឡាយ4នេះមិនមែនសម្រាប់តែញោមម្នាក់ទេទូទៅទាំងអស់និយាយទៅញាតិញោមគ្រប់គ្នាគឺត្រូវការបច្ច័យ4ទាំងអស់គ្មានអ្នកណាមួយមិនត្រូវការបច្ច័យ4ទេញោមសូម្បីអ្នកបួសហាលថ្ងៃហ្នឹងក៏អញ្ចឹងបើអត់បច្ច័យ4ប្រហែលបួសមិនបានទេញោមតែបើលោកអោអីប្រហែលបួសបានតែបើឡុងចន្ទថាបួសមិនបានទេទៅហើយញោមព្រោះបើស្បង់ក៏អត់មានស្លៀកដែរហើយនៅអាម៉េចទៅញាតិញោមនៅអាម៉េចទៅឃើញទេស្បង់ក៏អត់មានស្លៀកបាយបំបាតអត់បានឆាន់កលែងសឹងធ្លុះលើធ្លុះក្រោមពេលលាពៀតអត់មានថ្នាំបួសបានទេចឹងបួសមិនបានទេសឹកអស់ហើយជួនកាលវត្តខ្លះបច្ច័យ4មានគ្រប់គ្រាន់មានពេញលេងមានបបោប៉ុន្តែដល់ពេលគេត្រូវការយកប្រពន្ធគេទៅបាប់ញោមខ្លះមិនដឹងរឿងស្អប់ខឹងខឹងណាខឹងអន្តិតទឹមសឹកមិនសមណាវាបួសសុកសុកវាការចឹងសោះនិយាយដូចឈួតតើខ្លួនឯងកូនកំឡោះមិនតន់ឲ្យការត្រង់គេវិញអាម៉េចគេសកានឹងទៅស្អីយើងនិយាយចេញមកតាទេតាទេអត់អត់មិនអត់បានអីវិញគេត្រូវការរស់អនាគតគេហើយដល់ពេលគាត់ថឹងបុសុកសុកទេសនាល្បីសុកសុកមិនសមណាសឹកអញ្ចឹងចុះខ្លះជេរបចោលគេទៀតហើយត្រង់កូនវិញឲ្យរៀនឯងដល់ណាដល់ណីមើលតារៀនចូលរៀនចេះយកទៅស្រុកកំណើតលោកគ្រូអើយផ្ញើកូនមួយហងលោកគ្រូអាហ្នឹងម៉ែឪបដៅលេងឡើងណាអាដល់របៀបញៀនកៅញៀនមកសុទ្ធដល់កែលេងឡើងលោកគ្រូអើយជួយមើលហងលោកគ្រូហើយយើងចង់ឲ្យកូនយើងបានចេះបានដឹងបានបួសបានរៀនបើសិនជាចង់ឲ្យបួសឲ្យរៀនមើលអាណារៀងមានកំណត់មានបញ្ញាបន្តិចទៅលេងឲ្យអាអ្នកលភើប្រផ្លាក់ប្រភ្លុងមួយណាឯណីនោះបដោមស្ដាប់ប្រហែលម៉ែឪនិយាយស្ដាប់ទៅចម្រំលោកអីមិនទៅវែងទីងទូវាប៉ដឹងម៉ែឪវាថាលោកចេះចុះចេះចុះហើយម្លោះហើយចេះថាលោកមិនសូវអើពើចេះថាលោកមិនសូវអើពើដល់លោកអើពើមើលទៅខុសឆ្គងអីថាវាយដំទីងទូចម៉ែឪគេប៉ដឹងលោកមានគ្រូសិក្ខាគេប៉ដឹង2 3លោកឯងគេប៉ដឹងណាលោកនឹងវាលែងឌីដល់លែងបៀគ្រូសិក្ខាតន់ដាក់ម្នាក់3ខ្សែភ្លើង3ខ្សែភ្លើងស្រក់ឈាមតក់តក់ហ្មងឲ្យត្រូវស្បាច់លោកនឹងវាសងនោះហើយដោយអាណាយោឡាមឆូតចឹងហើយមិនមែនតែមួយហ្នឹងឯណាអ្នកលែងប្រមាណត្រូវទាំងអស់ហើយដល់ដល់ពេលហើយទៅប៉ដឹងលោកហើយមិនបាច់បើថានេះមិនបាច់ប៉ដឹងទេមិនត្រូវប៉ដឹងទេព្រោះវាខូចហើយមិនមែនក្មេងឯណាមនុស្សកំឡោះហើយប៉ណ្ណាណីណាប៉ណ្ណាបដៅអញ្ចឹងឲ្យសមមុខប៉ិនកាលចំនួនអាត្មាបួសលោកគ្រូសក្កេតនោះខ្លាំងខ្លាំងមកបើថាវៃម្ដងម្ដងអាខ្សែផ្លូវយើងអាធំនឹងបອດជា2បອດជា2ឲ្យដាក់មកទំហឹងនោះចាស់ក៏ទួលនៅនឹង5អង្គវៃទាំង5ឲ្យតែឆ្លោះគ្នាវៃទាំងអស់ហើយវៃឲ្យផ្ដាំទៀតចង់ណាទៅផ្ដឹងម៉ែឪទៅផ្ដឹងទៅប្រាប់ចឹងទៀតមានណាហ៊ានខ្លាចដោយខ្លាចឹងញោមញោមឃើញណាហ្នឹងមកពីមេរឹងមាំហើយបើថាមេអត់រឹងមាំនិយាយលេចនិយាយកើតនិយាយលេចនិយាយកើតតប៉ែឡាយច្រើនអត់ប្រយោជន៍កូនចៅវាអត់ខ្លាចទេដោយអាត្មាចឹងសំដែងធัวខ្លះគេថាលោកហ្នឹងមិនតាន់ឡើងទេមុខដូចកចងបាញ់ដល់ពេលឡើងទេមុខអញញឹមរីកហេមនុស្សគេមិនមែនចេះតែញឹមទេមុននឹងគេញឹមគេមើលដែរបើអាណាមុខរៀងសំដូចគ្នាបានគេញឹមដាក់ហើយដូចយាយនេះវិញលេញញឹមញឹមញ៉ែញឹមអីមកដល់គាត់តែមើលមុខពីដងចង់ងាប់លោកបាត់ហ៎នេះយើងនិយាយឲ្យស្មោះត្រង់អញ្ចឹងអញ្ចឹងមែនទេបាសការីនេះហើយកតាបយាយទេលុយសុតណាមិនធម្មតារត់ខ្វោកម៉ែក៏កសែងជូតមាត់4ហើយមលូហើយស្លាមកភ្នូកមានយាយមួយស្ពេកតាបស្ពេកធ្វើដោយឯងអ្នកមានដល់រឺតចេញមកម៉ែចកផងឈើចាក់ថ្មីបងនោះមិនចេះខ្មាស់ទេឆ្ងល់ហើយប្រាថ្នាអីនេះនិយាយអារឿងទូរស័ព្ទហ្នឹងក៏អញ្ចឹងអាគេជិះឡានក្រុងគេអួតស្រីគេទិញអាកាស iPhone នោះគេដាក់ក្នុងកប៉ាវប៉ុន្តែអត់មានទូរស័ព្ទទេ
cái thơ kê nâng miên iPhone sạp cái thơ kê ngô khá bao ngốc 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 đó là bê lùi cho lòng đầy lụt lùi tình xây mai lụt lùi tình xây xí mai tiền máu miên tù sạp ná miên tạc đuôi mà kê tàu nghe đấy thơ anh châu châu và thà ọt đó thơ ọt mang tàu cái thà nè khao thơ prai đôi nè khai thơ tử hiên nè khao thơ miên đôi chẳng kran ọt ọt chia ba ọt năm đôi đầm năm ọt chi mân sẵn rùm ẩn trí đôi thù lì thùng phá lương ta bỏ mân sẵn rùm đôi chiếc tôm ọt đầm bồ đồn chi sli hô đôi khao ọt khô miên đồn chi na sli hô lấy và thà đồn chi sli hô đôi khao ọt khô miên ta khao ta ọt miên khô thì nâng à tê tê là ngụy đê chứ nhau mới hiểu bàn sân ỏm lăng mong mà này ní có ra nè phát đam nhờ nhật nhồm phần năng chân phải trái buồn ní dường thư vô bê hơi tài rùi bì năng tới dường nơi tập cực công cọt một đài mặc hai mà nè mai pram mơn âu pram mơn mai đọc mơn âu đọc mơn ấy khu buôn chun lôi mai âu cùng chun tầm nào khá bà nật âu và rung chun lui tầm nào khné dễ chế ao po tới ta ao po chết ngọc sai sầm bơn sầm an ban anh em mà phi ti bấm phốt ta ban tập pi dễ si đại ở sam sập bầm bảy mền dễ nó cầm nứt ăn trâu sọc ở dễ nó ấp bụng muốn khởi trò đặt pi cái pli này vẫn ấp ấp dễ ông muốn ấp nó ấp ấy nẹ miền côn đồng ao khné âu cả nẹ miền côn mai cả nẹ miền côn cái này nẹ miền côn đôi khné mai nẹ bạch bạch thà là xa âu nẹ chậm âu nẹ cà pê âu nẹ chỉnh chậm rốt xì rồi thay đầm bay nè đầm bay côn đầm bay bập bồn đó là pê cha cha đôi khné côn cái chun lưới chun nó má thà má khơi chân ít tơ chất chẳng ban mai âu thà má ở ngay ní bật thà chạy chạy má và tham rồi lại âu hà sắp mai hà sắp chạy khné đánh mất bạch lô khné bạch cay khné hướng lối những vô vinh đồng ốc hạt men tụ ai mà riêng lên vô vô ai ấy ai hay lô khné ai đấy và mô vinh đó bằng chế ai hay sát chứ hạt hiền mọt hạt hiền coi thì cái này dân mình ở trong ban giấy đấy vô khoan tha ấy bà chẳng âu má có sợ bài chật thật bố lấy trong tư chật đầy vâng đờ thầm anh dê bì dô là hạt phò chê cho thả rừng hộp chọc ấy chụp kề nên lụa tinh hộp ấy mến trăm tự dô lùi bập quân này nè bảo bập quân đâu thể hành năng mua bập quân mà đó là nó kề tự lụa bát tiền ấy mà này xí nghe nế chẳng ở miền lùi nó không cho cả bao cho bây chẳng tức chọn tinh xây chọn chiều ấy về miền sát vì ở miền của bà thì chẳng bị cháy buồn nó cứ ta chỉnh châm ấy bàn đất đo tầng dây tầng ta nâng tay mà đo nhiệt nhôm tầng dây tầng ta nâng vì bố quạt trên nệm miền côn toàn quát nó miền chữ vật mà miền chữ vật dân sầm nang nè đại thừa bom chom phong cứ chom pê đại pre đam pre mai pre âu nó miền chữ vật tại bà quát bắt bom chữ vật anh đang cái hào thập bom chầu sọc rứ bom cặp mục nhận nhôm chạm vào nưng ta thừa bom pê đại mai âu nâu ru ập tu thừa đó là sạt tàu bàn thừa anh đang cái hào thập bom chầu sọc rứ bom cặp mục miền nga đấy anh đang cặp nè bắt nâng nhiệt nhôm chạm cột khné và nâng cho ấy mới nên miền long miền cái chọc xa đợi thông thông mà xa đợi nên miền cái dối bị lộ đấy và trái buôn tinh thông thông nâng thưa ơi nè cái thưa ơi mà nhầm thưa ơi âu nhầm đọc Phật và lâm lá miền ấy mẹ giang mời dương tiền lại thiền nê thua bàn chặt chạy hai ba chạy dê nơi bạch chạy tiền lại chặt ta rau buồn ít mê ni tê mẹ xong bà kênh sang gà xạ châm phù xong à linh miền xong màn tích ấy nghe nế bà tham màn đăng bà đạp dục tập bông đâu chấm chăng bà đam thà lì dân ná còn ai phlịch mai phlịch âu tập bà này bà thamá đăng rương mà rương tì đà à rương nè làm sao đăng côn mai âu bật bật cọt ắt sau ai bơ thì thưa thưa nâng lòm lòm vô tập bò mai bò âu thám chồng gì dễ nó than gì đại đại đôi tóc bay tầm mẹ bầm man bầm hai chi cả lạc hai môn ấy nè
cái tấm mai âu ca hơi oh chạy bay chạy ấy ao hay à bon bon đó nè hay có thắng anh ao là bự chợn chừng kế bộ ấy anh đâu mùi vi à đó là bây là đây về làm thay nâng anh miền ấy một phần mai phần âu nó một cầm riem mai cầm riem âu cắt đây nâng ao với nhá ao thêm á chọn vô đạch đây mai đạch đây âu dân tư hay là đó là thôi mình ban chân tôi phải đăng đo khung khung tôi phải đăng cái này chính mà đây đang đây bằng mai bằng âu hay còn ta tục tục đầm bay tục đầm bay pe cọt chư cọt chai những cái vụ côn dương tôi bắt thật côn cao bị sai dương mến có mình men xuôi từng ở đây chuyên cá pe khoa về lâu về là tam chuyên cá việc khăn việc pe giả ấy của men si ấy của men si của ai cha nào người việt hộp ở hỏi đó là chân lâu lây lâu cá chê côn về chư vấp men ấy men chê côn ấy chê ai nên là mong phân về lợn đã côn về thôi vừng ơi thế nên mình sẽ đọc chặt thì nhiệt nhộm của bạn á chẳng phải là dân miền kia co là tốt tục chẳng tới dân bèn dân chắc cứ dân miền lùi miền trọp xâm bạc miền thôn thiên ấy còn đọc sài chẳng đề bà sân chỉ dân ọt miền côn ọt miền cháu dân ai sở rê sở rong ấy mà nâu ý này nó bàn chẳng đề thế nên người ta nâu bàn ấy chẳng đề vô bê khlác bân côn mình bàn đã phần mình bán kịp xây mà phần bán kịp xây ta lì dàng ná công bà hành ọc bệnh đôi cừu chân nè bà hát khá bạch côn khá mẹ nà bà hát côn xa cừu chân nè tầng ọc đi bà chê cừu chân nè tầng ọc bà hát chê côn xa vì ai bọ mà cừu vinh cừu nâng ai miền bà nhà hà nâng bà đàm đòn mai bà đàm đòn âu chân thơ đôi miệt xài co ấy đôi lực dây rì ấy nế vì dô lọ đó bà kênh lô cái hơi tâu phụ anh ấy tha từ một tiệt tới chài mình cà tê prab vô bòn tới ứ còn vậy lên vậy sao ấy nhá sờ lạnh ấy bàn prab nó còn chè nè mình chọn bàn ấy thế mình áo ấy còn mình tâm thơ mấy đứa chưa thỏm nàng à lâu nay khu cầm rục cầm mán khu cầm rục đọc cho năm chôn chung phố chỉ đâu như ta đã bàn bà bay chạy than từ căn prab lục hàng mục nà bần có sao đài là con chào bàn phổ rục bàn phơi nà bên đi nà xong một tư chun chung phố phổ phổ nhiệt đã bàn phơi nà bần này cất đầy nà đài là phổ phổ sạch nhiệt đài mặn miên nè phơi ai cất đầy rồi có phổ sạch nhiệt rồi bao dương đài là tương nàng sạp thầm mây cất đầy dù cất đầy nên xong anh em mồi tận nia tri ở dục chấm nay bôn đại dương bàn thưa này bên đi phần tai à sai nè thưa nè bắt đầu nâng cứ kết ở chấm thưa ở từ bờ sân chỉ kết nâng kết mình cho ba lo hay thưa nâng tiếng bẩm tiền tiếng khâu hạt tập ba tiếng học khâu nay ca bậc kinh anh nâng đôi dục bài sầm lo tới chạy chào ở bây giờ đại chân sầm khán nó nhiệt nhôm bút bò đi sạt nâng ngày xong anh em mồi tận nia ai bị bệnh thì tự đăng côn mai đăng côn ở đà lạt đà lạt chỉ vất nữa sầm ạt nam mô tịnh và bàn xa thụ hơi mồm tàu hơi ngay lời phần này cho nhiệt nhiều mới ngay cuộc mộng tầm màn hơi đà pê về lia và to đầm na thì thôi tham à nưng tiền mộng tiền nàng à lâu nay mau chụp pi hơi cái tên mau pi pi cái là ấy nưng nhà lâu tham mau bay bàn đào đang tiên say tới sập sập tam po nưng nhức nu nhức là hơi nay mau ấy tam phận cha bon bon ở mau mưa mục nưng nè vậy nam đại khơi như mưa hơi đó của sập tam po hồi trao anh chân này tiết này đây po đông chẳng này ấy mà ngay bay đòn nong chẳng ai mà ngày mà mong mà ngày mà mong, ô sập ngọt trâu nhung, ta nằm một đi ba năm mà sập nó chầm chừng cái chầm đà cái lại vậy đam lục đam côn khuôn ai đam vào đây đam ấy nó say không mấy một đi, ba năm mà lư trâu là chị sập chừng thì chị với lục chọp chọp kề đây lục nâu nâu kề đây thay đổi nhà mình tên nhá, lâu nít bà nói ê ván nhiều kề riệp prup trâu tộc prui đạp prui, chạy trường khnéo prau quỳ tộc tè prui ngặt chìa nè nè lâu bên đây cha nhận nhau bạch ơi mơ múc ấy miễn mây như thế cha hơi nó chẳng mơ la mà đo lấy mất nè nè lâu bên đây cha sống khăn tay thì thôi sầm đây từ miền ca lưu lúc và khát có sống mặt chia sài hay sống và kên bằng cơ sở chung bằng cơ sở nhận nhau bật bỏ sát sài pro sống đồ tổ ban dùm này bóng sma sma kênh sống ạ nam mô tân ni